trawstoriad o Gyfrwy fan hyn yn yr ochr ogleddol, sydd yn neud y profiad o fod yn wyliwr yn un pleserus iawn. Wy'n cael bleser, ie. Mrs Keelock yn wedi gweld nhw gyd yn agos ac yn unig. A dyma hi yn dod i diwedd y berniadu wrth cerdded y llinell macha, cadw pawb ar ddi hun. Yn brofiadol iawn yn y maes wedi cadw ceffylau yr adran A ers sbel fawr, wedi marchogaeth am y tro cyntaf fan hyn yn y Sioe Frenhinol yn groten 8 mlwydd oed, ac wedi cael cyment o brofiad. A Vivian Eckley thad? Ie. Brydda Cywsop, ie, enwog. Trwy'r byd, Cywsop wrth gwrs. A fe nath feirniadu fan hyn nôl yn 1977, felly mae e yn y gwad. O, mae'r cyffylau yn y gwad yn y teulu hyn. Does dim byd arall i gael yn y gwad. Cyffylau. A'r Cymraeg wrth gwrs fyd. Ond cyffylau rhanfryd, farchogaeth, plant, yw rhywbeth maen nhw wedi bod yn llwyddiannus iawn gyda a merch fel Bwlch Valentino, yr enwog Bwlch Valentino. So here we have it in hand, the short list of 6 is being drawn forward. And Mrs. Green goes to the winner of the Ridden colour. Mae'r wyn yn gweud cyfrolau a choflaid fendigedig hefyd. Wy'n siŵr bod yna ddagre yn y llyged. Dyma ni Bombay Regal Air. Wedi dod i'r brig ffili credu. Bencampwriaeth y tan Gyfrwy. A dyma ni Ron Thomas. Fe oedd ar penderfyniad. Owen a Rob yn benderfyniad poblogaidd iawn, wy'n credu. Wy'n credu oedd e, a mae'r ceffyl hyn yn heiddi fi fed Bencampwr y cyffylau lliw, wrth gwrs, Emma Rhys y perchynog wy'n deall. Ie, fe oedd yn bictiwr tu flaen i Ron Thomas, a wedi troi mas ar y diwrnod fel bictiwr fyd. Ac ie, o'n i'n meddwl falle byddai hwn wedi dal ei ligad e. Does dim byd yn erbyn e ar y diwrnod o gwbl. Wel, mae gam y nes tuag at y brif Bencampwriaeth. Sydd ddod, ydy. Congratulations, therefore, to Bombay Regal Air, ridden by Ron Thomas yn amlwg wedi bleisio. The local exhibitor supporting the show for many, many years. And taking reserve, we have the Section C champion, Kilgar Lucky Legend. Section C is owned and exhibited by Louis Dennis and Steph Clever, and congratulations indeed to you. In the final 6 drawn forward, in the right match in hand and the prize points qualifier, we have the section A, section D. Odi, mae'r emosiwn yn amlwg yn y wyneb wrth sylweddoli bod hi wedi dod i'r brig. Eiliad i'w drysori fan hyn, Bombay Regal Air yn derbyn Bencampwriaeth tan Gyfrwy yn y Sioe Frenhinol fan hyn yn 2023. A dyma beth mae'n ei olygu i ddod i'r brig fan hyn yn y sioe enwog yn Llanelwedd.